Míle maigad Tommy ó Halín an sin ag gasla. Seata se bhgéiste le túsáte agus tuis gurbí an Luain atágaing tá Painéal bra eile ag an díomh mar bhíon de gná, Painéal an Luain. Lum sa studio, tá na fear sa studio an tatan se agus tá na maná las mud an studio nu an áit in eile. Sa studio tá Tony Fahey, olaf le policy sosiálta UCD, ní acha mé le fadathú Tony fáiltrót. Gur maigad fachna. Fergus Keane, ní féiding fáil réile Fergus, iniltóir carta agus scannar sa studio lum freisin fáiltrót Dia good fucker. Tá idel ní choirín creaaltars ceoltar súlagain chuna bheling ag go lua ó studio email ferriste agus tá Catriona ní chahan múntar man scoil agus bail den fortí so sílach linga ón our studio in Limnach fáiltró te Catriona. Cur mágad. Inis is féile text a churcha gé mars ganách ar chuige héna chuige trí, sin chuige héna chuige trí, niú mata tú dúsgart na héir an 8 náid a 8 ní, 8 cínote go ornadí a chur tústa hachtrucht agus is féidir rifos de heola godí túsáte gortí stad.ie. De chuid na státola, ó na státola, do na státola. Sin an géircháine tá dinte ag Al Gore, ír lasúchtra an Veracá omhranóna ar an teach atá fáilsithe anneo ag cap fehocht. Fergus Keane, cad é de thuairim? Well, ein tíimle sin tá únarm gohfuil an rackseo arsúil, mar taobhhiad an bhil seo tá na rialacha ann ó Páras go gafar gach tír a bheith neoldroch ó héamh carbon de rih fithe chuige. I mean, tá sé tunna sprucanna sin ann, agus ní léon dó las, chun é sin a bhaint amach, caafar ní bháin leidú brosla untaise ach cosca chuirithe. I mean, caafar cosca chuirithe na broslí untaise chun na sprucanna sin a bhaint amach. Ní léon dó las, de réir gohfuil na rialacha seo a going ó Páras fithe chuige agus don tíir seo cumá, agus táimid á dhéanamh. So ní féidir a dhéanamh gan deire chuir le úsáid broslí antaise? Ní féidir. So bhfuil an cartagan, amach an cartagan ainta sorpach siúlamach agus gan aontu leis an teach seo dar atsa? Well, bheoch, mar, I mean, ní léon céal leis, mar ní féidir an sprucha bhaint amach agus á dó broslí antaise. Ní féidir an dó féidir deire chuir le úsáid broslí antaise agus gan géalagar scír suntasach tíortha a scrisa Tony Fahey? Well, captar nach gá an géalagar scrisa well, béidir go mbeidh sé an dechar de Saudi Arabia agus na tíre sin san cantar sin den dahan agus an rúis leis béidir. Ach sé an sort galúint atá an tíomh glas. Ná gur féidir an technolíocht a tógaraig go méach an chorasán a bheith in an a méadú gan an brosle, gan na heistíochtaí brosle atá an inniu. Catriona ní chaáin Limnach, cad é do léamh an méid atá cloistálaing omhranóna ó cap fehocht? Well, is socha tá sé á leanúnta gom níos is ríis ach just cacha mé rá tá sé bheoh sé granúir mar raibh sé có dá riire sin tá sé just tá sé ar dúspáire an chuí sa bhfuil sé lonathe Saudi Arabia an Uachtarán Sultan Al-Jaber ar an cap tá sé I gceannas ar a cholacht féin cholacht náisiúnta óla freisin tá an bhd níos mó stocharí brosle I láthair tá bhd níos mó stocharí ann ná aber na pobl dúchasacha seo atá I mhaol na pobl dúchasacha sna tíortha is bochta is dócha atá mhaol de bhar an ahrú éráid freisin so cafaréis sin ará freisin bí me leanúnt Greta Thunberg freisin ar Twitter agus an rud is déanaí a dúirtí ná cafar batas bóthir a thuirtas na stocharí bhróisle antaise amach as an cap mar ní dhéanann sé éon cíal tagann sé go thomláin salach ar na sprucanna atá le buinte amach go gainn agus éon go homláin le Fergus an son agus le Tony freisin. Caiise bheith féráilta ní féidir rá stop omláin a chur ar úsáid an bhróisle seos na tíortha is bochta aber ach caiigh agus actually seo rud a bhí mé leanúnt freisin. Ní féidir le fiú éon tú ar ciste le haig an domáiste atá tuis amach de bhar ahrú éráide agus bí cheart gomach na tíortha is measa ó héamh ahrú éráide ag íoc isteach na cistí sin so sin rud arán a bhí méid leanúnt freisin
na hóráidí chuidir na hóráidí tá siad anna himúil ar fad Uachtarán Honduras bhí si cáine an capitachas agus arágur bíon capitachas an cúis an méid fás an sais béim atá ar fás ach na míochta an tá mar fád agus sin fágóil mid is a chás nó bhfuil mid ach Lula de Silva freisin Uachtarán an Brasil bhí sé rinne sé nasc idir arm agus an méid cahabhatá ar fud na crunne ar airman is gá trilliún go bhéit mís bheith gúsáid an target sin chun chun cabharthirt don ahra éráid agus mitigation a dhéanamh agus náirtíir bhí si feibli eile tá testáún. So tá sé simú ar théamh bháin ach tá sé go chomláin dúilteachas tócha bheith féchantar agus tiism amach leis an méid sin stocharí bhróisle i láthair agus an méid cúcht atá cófreisin. I déanaí choirín deirtal am go túling in is cadé a léamh ar na ferbertí ó cap am thrúna. Tá sé dóthasach ar go leor bailí níl romsa tan cuma nach bhfuil si an lá aon tú ar mhórán agus bhí an gura sin na tíochtach a feicáil an éis go bhfuil daoine atá ag agódíocht ar sanú i gcuine seo a fanam léanta go bhfuil chuideach ab chahabh amach agus iad rá rudí istéán agus chamála sin go bhfuil an cógúlaíocht go na hiileán beaga ará nachhfuil siad gáil éonrad a híú marall nach bhfuil se tuairt an óhan cosint rób sin agus is tógur go leorach sin atá I guntart allhar bhí mé America hasanar agus bhí mar ceangan heile agus sin agus tá chuideach faoi isce hána hain agus daoine ag marachtal ar bhealach nach féidir marachtal agus is léir nach bhfuil siad na daoine smú atá im bhfuil nach bhfuil siad a géon tú leis an brud atátáhain seo faoi láthad agus camar a gnéontaíim ar bhealach ní cóir amach drám atá baint chamór sin acab leis an dochar atá a dhéine cholárnach ins na caiinteannaí agus gomíonn siad an anmhíseo a dhéine ar rudaí mar sin ní ectarm gur féidir mór an dulchan cíine dhéine leis an mealach atá rudaí faoi láthad. Tá gealann freisin Fergus an take seo chun fuineh in anúte a bhéadú faoi chrí féim líon a fethe truc an bhí mé léamh sa business postna mar hapla go lán dacrochttaí fi láthair ag an tonscoil fuineh gaithe de bhar costais ag méadú feiban na planála bhí ceantaigh rialtas na bratainna níos luúthaim líon agus níor chur aon den isteach air. So an féidir an méadú fáthrí sin féim líon fethe truc an féidir sin a bhaint amach? Yeah, beag sé anna dhheacar mar an ré atá níomhán bhí ré trá gur thug na rialtaí a lán airgid don tionscail chun é a bheala agus mar sin agus tá ré sin beagna ceart so beag sé anna dhheacar don tionscail gréine agus don tionscail gvé ó seo amach ach tá spruc 5 gigawatt gwe eiscósta a going sa tír seo tá sé sin olmhór agus tá sólagam go muimiid é sin amach is féidirling bhaintach ach is féidir a caffar tionscail hydrogen a chur leis gon éastóráil agus beag sé sin táchtach don aisteota. Ein tíim leat nuair dúirtú mé hallar na broslí antaise ach chuna bheith neodrach ó héamh carbón de caffar carbon capture as storage a úsáid agus tá sé sin ró dhheacar really. Níl sé gobar in éon tír so cahamíd bheith gan carbon really sa tír seo agus an slí ná gwe eiscósta beag Painéal gréine gwen comá beag stóráil beag hydrogen cuais leis comá. Agus cóirití pobal sílim go leor go seo go bhfuil se tíocht ón canal daoine uasla i rá leis rá pobal céir le duna agus níl sinna gobar níor oibre se a riamh in éon rud caihan níos mú cóirití tarla le daoine atá gobar ar an tála agus grá muinte na tíre. An féidir Tony sulamug mid raig dúirt is dóilm gur Katrina bhí den tagart de Uachtarán Honduras a bhí rá gohfuil a lucht ar an choras capitalach méhallar seo. An greidantas gur féidir an fás acnamú le scara ó astatí carbon. Si sin le rá an féidir ling fós acnamú le bheith ag ordú na daoine is buchta ar an dain amachchas buchtanis mar tá siad san na ggéirc saoil níos fearr bheith mar tá gine agus ag an am céine géalagar
séro charbon nó glána bheith going. Well, tá go leor daoine rá gur féidirling fás glas bheith hagging. An féidir? Well, Dar leat. Seans, tá sé deachar agus níl se siléir faoi láthair go bhfuil gur féidir leis sin dhéanamh go mis ann. Ach ag an am céanna tá cuasaí ag ahrú cóisceapa sin nach creidtá cúpla 10 mbliana hin go méid an lectricatá tachtá an ghrian go méid sé so sir. Agus brean go leor rudaí ar praisinaí agus mátá praisinaí den lectric ón ghrian nó an gcuí má sé gíslú ag gcónaí. Is an sin athraíonn daoine. Ní athraíonn daoine a chuid an síl I neall ar ceachtaí a bheith tuairta nuas an rialtas gur chóirúing é sinna dhéanamh. Ach athraíonn siad an síl má tá na praisinaí ceart. Agus tá na praisinaí athhrú go sciupa. Agus an sin déirthing a ríis fé nó chuige bliana hin bhí an gúil Har a bheith táchtach. Agus capmuid ar fead fiúháin sa tíir seo bhí an stáisiún electric sin I Money Point. Bhí sé có táchtach sin nach raibh muid an lá éáil go mé muid in an gan a bheith hán. So béidir go nehrá de ansciupa an réiteach dríochtúil a bheith béidir bhfuil sé tacht. Ná béidir nachhfuil. So níl ag an faoi láthair tá leor daoine rá go bhhéiteach muid green growth fás glas a bheith hagging. Agus tá daoine eile rá nach féidir sin go gaithmid gearra sír ar an fás agus bheith an dul níos lú airí mar a dtír. Just contact seachan sin ar fás glas. Chonig mé sin freisin achna just an scéil sin faoin tionscadal faoin airnáil muilta goéthe agus an sais méadú a sílam goil méadú dáhad fan géad nó trucha fan géad take ar na bhain airí atá testáil chun chuní seo hógáil agus is tócha is ábhar bhuairt é sin cinnte. A caafar smína freisin is tócha tá na rudí seo ag glúisead go tapig agus tána praisina ag tiisina agus ag fás mar hapla úsátar a lán íran chuní sanna hógáil agus tá price íran tríis méadú go mór le déine ach nó bhí mé just a ggéir tachtasteach ar an fás glas agus is tócha bhéin féin in aig fás glas ach I bhábhar díás nó dígrót leabhar iontach scríofa ag economist Jason Hickel ar an swinmh seo agus tá neart rudí neart ahra go bhéit mí sé dhéanamh ar nós seachtain ibre ceir lá mar hampla choras iompar fáid bliain sé an eisce chun gearr siar an méid bróisle tá úsáid a gcuin agus neart muointí eile maidir le díás seachas bheith ag gcónaí ag brath ar fás agus fás na marige agus fás agus an capsachas is tócha agus brabú sa gcónaí ag smíanamh gcónaí ar na rudí seo atá dar damáint I dro tabaiste ó fásach. An ceiste tá gomsa faoi sin ná agus tuige an airgoint an ceiste go tarráint tactratí spéisiúil seo léthe mé ceanna acu inis déir agus ó halún béidir gur ágáile seachas fás atá í an bochtanach do leidú agus is tócha gnéontócht tusa le sin a chutrín ach an ceiste tá gomsa ná bhfuil sé sin réalaíoch ó hebh ábalta sin a díal le daoine. Digan tún ceiste tá gom an bhfuil tú rilí chun daoine thuirt leat má dhearann tú lo níhé ghfuil mid chuna daoine is buchta dhéanamh níos severe tá mid chuna daoine sibsear fada dhéanamh níos buchta agus sin si tá mid chuna aibh se réiteach. Is tócha just an rud a déirhin ná dá mar gur chuir den éigen ceistem ar bhar le a bheith gobar Caroláin aag na seachtaine nó cuaigláis aag na seachtaine déirhin bearlam a bheith gobar Caroláin aag na seachtaine bearlam gan a bheith bra ar chár bearlam córas iompar fáid bliain feimach is tócha ach tuigim go dtír chun ceist chun rudí seo díal ní dólan gomach sé róheachar anáis saoil sin a díal do gnádaíine deirhan gomach sin níos dechra an córas sin a díal do gine aber na gnótha nó na cólachtaí móra na dtíine bhí ag díal is tócha anáis lifestyle atá goin inis maidir leis an méid sin ceannach agus an méid sin úsáid agus méid sin cahabh is saoil de friúla bheoch a gceist agus cinnte bheochar neart flé a bhearach agus muoinnig ar an grúchás an a bhfuil mid inis cahamid stop agus mu a taxús chun na nólog freisin cahamid smuoine bheith ar an méid
consumerism atá ar siúle ar fud na crunne agus an damáiste atá sé ag déanamh. So is mór an swinoine bheith ach tuigem go dtír tá sé andifriúlón sais sélatá a gin an seo sa túsgurt a láir na hura. Play intach agus déite mééis leanana ra. Okay, Fergus, go No, just go on. Bhí is con éon tú leat really, Katrina. Yeah. Cad mí just darca nua a bheith a going maialar cad is bríle fás, agus cosúlas na rudaí, agus tá lán fás glas sa tír seo faoi láthair agus ahrú, go glúisteán electrónach, go bicycle electronic agus mar sin agus nuáin tithe agus tógáil tithe níos fearr gwe agus Painéal graine agus mar sin, so tá just ahrú agus nábs blachas ó héamh an funnimhde. Okay, fága midin sinné ach bháin riomfosta paddy rú buíile déir go churgéile ta ann agus príomhhaimimeach ar an ggólacht olas smú mar chahirirlach ar an circus tá sé ag tagart a nóí de Sultan Al Jaber chahirirlach ar cólacht náisiúnta ola Abu Dhabi. Inis, tá éire take le chéile leis an Spáin, an bhelig agus Maltach an áte bhar an Aontas Orpaig sos cogaige éileh láthraigh in Gaza. Tá ceanirí an Aontas Orpaig ag tach le chéile sa Bhroiséil níos déine an tachtain seo. Deirtar sa litir atá siníthe an tíiseach Leo Radker agus ag ceanirí na trí hir eile go clú an Aontas Orpaig go mail agus gur bheith sos cogaigh an tainslí chun an cúnamh déanaach túl atá dí in Gaza a áilisteach. Cádos leis an gceanse i déil an bháiltínta sa rih an berta seo. Fáiltíim ribh ach sílam bhfuil se róháil ar bhealach agus nach bé an téimrad atá ag tastal ach sílam gur bé an céad céim ach go bhfuil se inis go gatha siad le brú allmhór a chur ar leithétí Medica agus tíortha gnéisteo Israel lohu. Maar is tólam san nach bhfuil siad chun éisteach lei seo ar an mealach céanna go bhfuil siad duna neamhhart éileh peibli le bag na chábhí an nos. Agus a bhád rih sin. An dúrfar clús le héisteach dóibh, Tony? Well, de bhí bhóta sa cóla slán duála na náisiún aontaithe aine do chaite tá cuaig stát déag ar an cóla náisiúnta, cóla slándála, agus de bhí trídéag acap I bhábhar coscóric. Stéan an breatan agus dúirt na stát aontaithe ná. So chuir siad san cosc leis. So now tá sé tágta is ceist fiúntach é a méid an Aontaigh Eorpach ag éisteach leis na trí tíre sin. A ceist eile a méid Israel ag éisteach leis an Aontaigh Eorpach agus ní dóileann go mé. An tain tír amháin fiúháin níl siad ag éisteach comór sin leis na Stáit Aontaithe. Ach sin na Stáit Aontaithe tá taobhthír den Israel. Agus now tá siad deirtar go bhfuil siad chur brú ar an Israel chun dridum siar an foréigen atá. Agus líon well chun a bheith líon na sivílteach atá bharú a leidú. Agus níl Israel atáirt ardar béthir ar an brú sin mar a deirtar a rénos nílam cínta faoi sin. So tá sé anad ar fad faoi ón na litracha sin a taachta ón na tíortha beagas na san Aontaigh Eorpach agus éon differ a dhéanamh sa Palace Gaza, Palestine faoi láthair. Bhfuil an Aontas Eorpach tréis duchar a dhéanamh dá seasamh ar an stáite idirnáisiúnta Fergus leis an siad tá sí tréis daile leis an cogaigh Gaza? Well, dar lumsa bacór go mé mís cothram méallar. I mean, ein tíim leis an motion seo ach bacór go mé cothram agus go mé éileh ar Hamas na gaile a thuirt a rasca Israel comá. I mean, tá sé sin tápta níl agam go dtírt ná tá agam go gáintear Israel in san rú, níl agam bhfuil tagart sunracht de sin beidir go bhfuil mé sin isrú inis, an bhfuil tagart sunracht de rún de scuilas ar an ílach. Leonard Fergus. Yeah, I mean, tá sé sin tápta, like tá céad is a trucha seach gíl falls down I Gaza agus bacór go dúrthach Hamas na gíalna sin ar rais dar lumsa agus cór go mbeadh an cothram sin ann. Well, tá siad sanna gíre go scuil fi sér prísúnig Palestínacha mar bhailart ar na gíala sin. Yeah, agus hála sé sin an seachtain secata. Agus tá siad sásta déir Hamas gúil siad sástaí de scuile sér mar bhailart ar prísúnig ach gur bé
I láir na huair is é Israel, de réir mar hiigam is é Israel I láir na huair nach bhfuil sásta marga eile ana bhar an man sin. Ach tus a Rob Cordo bhí de scuile séir Arenos. Well, sure. I mean, ní córg mé mi darú ar an seachtú lá de Derafór, an éag nú agus páistí a bharú ag ceolcurum agus teilig dóta ina dithe, bhí sinú fásach agus ní córdóing darú a dhéanamh ar an lá sin darlamsa. Agus dóil le bhfuil in a dermid there? Yeah, uanta bhíon an cumar in scéal go mííon. Ní dólam sa go bhfuil daoine ag duna dermid sin agus iad ag seasa I gcuine seo. Is tólam gur féidir leat a bheith an haid an dárad agus gan dermadaíonna ar an 65 bliain go slád a tharla rih an lá sin níhé gur hása stair Israel agus an Palestine ar an lá sin. Tá seo tá mé ag freastal ar agódí I gunne brúdalacht na Israele ó bhí me séimlí an na deag tíis agus tá na hagodí a gáil siar ó bhád níos fuidirná sin aontaíam tá daoine nachfuil baint tá beacha leis rud seo atá híos leis tá na gíal iad hain faoi ansaí faoi láthair agus Israel a duna cinál blanket bombing trasna na háte ní ector sa céimbealach go gabhraíonn sin le aon duine agus mud a bogad chun tosaí agus go bhfuil se an am stop díreach a chur leis an slád sin. Cuma céir de Harlín san Idirlín. Katrina, bhí gur tacht an sin? Se just chun éon tú go hilagus comláin le idéil tá féin ag dulchaigh na hagódí gach deir seachtainna freisin agus tíreach é ní gáidir a bheith ar taobh bháin nó ar réomh eile. Thomas, go hilagus comláin in aig an slád a láthar na huaire agus an cos ar bholog ú fásach atá muintir na Palestína tris chorsús le ar feig breis 7 bliain. Rodí heasamach domsa maidir leis an scéal faoin rún sin atá ag an éantas orpach ná deir siad credibility so creidúnt na hórpa gur bhfuil buil ann go gail for creidúnt na hórpa agus capan bhfuil sin measar súntasach nar smíonn tú ar scéal na náisiún aontathe láthair na hórra freisin an chuig bhfuil an bhíseo in úsáid ag na stát aontathe láthair na hórra chun rud beag bídeach sos córach sin rud beag nar smíonn tú ar an méid atá tristis an amach le déanaí agus an méid follingt atá tarlú. So, caffar, is toch a good sheet son exwine ver na institutí táfachtacha seo agus an chuig sais go nochtin nochtar sais na feibanna nú stoch na feibanna atá sna institutí seo I láthar na hora. Rod eile jasan amach domsa ná tá na hagóidí seo ag tarlú gach seachtain ó hosig an slád seo. Ach, ní féidir bheith freistal ar agódí go dún an óir cé go daithníí an agódí go bórlam. Ach, tá an jobh mar hapla an jobh ar an tainú lá déag de bhí an nólog de chur grúpa céirt chum in na Palestína amach a fógar amach chun rá stalc le haig Gaza. So tá neart scolanna agus áitina ibre eile in Israel Palestine ag dul ar stalc agus áitina eile sa dain freisin chun dlú fartaíocht a thuspáintóibh. So sílam go rudí mar sin táhachtach freisin an slí go bhfuil ibrethe ar fud na crunne ag dúil tú dairí Israel a lábhseáil, so ceapan goite sin táhachtach. Agus rud a dúirt Leo Varadkar an tatan sicáte sa dáil nóir chur Mick Barry tachtdáil an pártaí so síle ceistar máidir le cadatá dhéanamh ag áirtíir chun dlú fartaíocht a spáint chun íocht stop a chur leis an sláid seo. Agus dúirt sé bhfuil tá déanamh gachar is féidir in dhéanamh a caffar smaoine bhar úsáid airfort na seanna, caffar smaoine bhar an méid cólachtaí a bhfuil buinte chá le Israel a slí an lonathe in air ní muid ag déanamh gachart agus obviously an ambassador Israel a dhíbert ceapan gur cartún is sin íana freisin. Just rud dearna gur bhfuil marrá faoi ná siad an féin gur tháinig an éantas orpach faoi bhrú faoi dhearra chun rudéig an dhéanamh agus tá sé dearfach ach ní lóra ach tá siad teach faoi bhrú mar tá an irid sin tá
tá an éid sin brúig tacht ón bhain ón na pobl ón na dtíine gná dtíine atá cá an réaltais chu na réaltais ar fud na crunne faoi bhrú maidir leis an scéil seo agus is mór an rud is maith an rud is sin eiscint ach caafar bhd ar níos mó dhéanamh agus caafar a dhéanamh láthach. Deirtar am go nélín an litir ó éire as an tríhir eile go scíle Hamas sé na gíle. Fergus bhfuil gur Tachtarrás ar ein rud a bhí le rá Katrina agus i délann sin mar massam gur sais cáine bhí an méid a bhí le rá gotsa. Well, just an bhálum dá mís choram méalar. An bhfuilmid chorham. Uanta neadar an bhfuilmid, just tá dá héh ann agus an rahí déil agus Katrina Corham sa sí leir siad faoi déile. Bhí siad, ein tíimla sin. Ach, just I mean, ag deran an rud seo go léir caafar próséis siocána chur I bhaim, agus sin beag sé sin an sprocas mó a bheith a going agus béidir gimbeoch an taí a going leis an conra íana an céasca, táachta an sin gur féidir ling dólán agus béidir cabhrú leis an próséis sin, beag an sin an rud is táachtaí dar lumsa. Well, sa fad téirme an rud a réon lumsa ná sé in Europe atá ceanta, an stát atá in Israel fhui láthair agus an dearc atá go ar na muintre atá ann ar bhí an hena féin. Tháinig an stát sin ar an bhód in neall ar mar réiteach don dochar a rinne don na Júdic san Europe céad bliana hin. So is réiteach don dochar sin at stát sin. Ach na daoine a fuair sort pianos a leige nuas ar muinter Palestínach sa ceantar sin. Siad san na daoine atá ní na daoine sa Europe atá ceantach as an céad dochar a hále thar na blianta céad bliana hin ach na daoine bogta sin na Palestínach tá siad san inisiatá dribleoid I neall ar na rudaí a rinne san Europe san Gearmáin agus ceantar eile san Europe có fada sír sin. So agus tá sé irónach in áíire ba chóir dá meachmuid a ggéire stáit a hort donna Júdig. Beidir gur chórdóibh hí a bheith san Gearmáin, chud den Gearmáin a hórtóibh mar siad san a bhí ceantach den dochar a rinne siad. Ní chud den Palestín a thugáil amach as a hort donna Júdig agus a rá. Well, tá sa going gur rinne muid rud uafásach díobh se ach tá muid ineallar sin tá muid a tort tír chud eile den dam dóise agus iad san. So tá sé sin sa fad termach tá sé sin dechar don Europe. Tá sé anna dheachar fad don Gearmáin a bheith a chur brú ar an stáit sin mar siad san a bhí ceantach sa céad dul sias go raibh an stáit sin ann. Agus ní raibh na Júdig a bhí san Gearmáin céad bliana hin, ní raibh siad san na chorbé géire dul go dtí an Palestín ach sna dahadaí dehraigh a bheon I neall ar na rudaí a háladóibh san Gearmáin agus a fólan agus a rúis agus a rang. So when tá rágat a gúil freagracht ar le ag an Europe. Tá freagracht mór is beagnach an freagracht beagnach carú a dhéanamh níos fuaí dhéanamh con carú. Yeah, agus tá freagracht is mó ag an Europe. Agus in jouler on tíb sin is tó lumsa. Massam go glas an bert go banna gur tactisteach. Céta bhfuil an ceartta gom idéal chuúla bhéitasa? Well, like what was gal agus is stoig sin a ro catú brandú ar an star agus an fá go bhfuil se an agus brandú ar an 65 nó níos mú blianta go cos ar bollig atá tarlú má han sin ach is cholínachas atá an is sampla eile é gon domaiste ginnearna an cholínachas agus gorá an bhreatan in sin agus gur haring siad amach ag an buinte gur cinál lig siad go daoine déile leis I tain agus níor aibre sin in éon áit. Ach an bhfuil sé go gáí beag níos casta ná go ná cholínachas mar hapla déir agus ó halún níor ceart dermadíanamh gur bh giúdig sa Palestín rih impreacht Turcach agus gur díbrí go leir acu as tír arbach a freisin. So bhfuil sé begáí níos casta ná an go ná scéal cholínachais.
Ní dó is tólam go bhfuil mar tá gach ile scéil cólanachas an casta agus tá tréthe éagsúla a bhhain le cholicán ach inéan na dála tagann se chuig cabh mar is ceart le daoine. Agus gan a bheith duine éigur rií marall chreidirh nó agus tá siad cahabh go héagsú le daoine marall go gléonn siad le tuaim amháin nó go bhfuil creidirh éagsú acab agus sílam gur bin bun na faibe agus aontaíam go bhfuil freagracht ar an taobh seod an domhan. Taú agus cabharú marall máhain tú siarach fada tá baintang leis nó bhí baintag na húdarás leis ach sílam gur scéal eile cólínacha sé tá annagus go bhfuil mu a feiceil cosar bolach dinta ar rií marall go gapan daoine eile go bhfuil siad níos sána iad. Film tacteach. Is féidir Katrina se? Cinnta agus aontaíam go thomná le déil sin. Is buininte seo go mór leis an stair, buininte leis an ggólínachas, leis an gníochas freisin. Agus is tócha gohfuil cé go bhfuil seáigtid amachchan isis tá muintear na crunne beidir nachráidir ar an ólas go thomláin maidir le stair Israel, stair na Palestína bhfuil tá an isis agus nuair a álamín tú faoi fálamín tú faoi Zionism agus an chuigur hí Zionism úsáidech dos na elite san Eorp freisin dos na races ar fad san Eorp mar de cílig sé sin go ráidir an a rá well tá áta goibh le dul so teigi ann seach is dailá leis an cníochas ina ddíortha féin. Cinnte gohfuil tá an Eorp go stairúil tá an Eorp ceontach as an méid atá tiid amach inis ach fiúnar is míníú ar cadatáag tarlú inis. An bhfuil an stát Israel of stát etnach stát a bhainein in níos mó le do creidirh ná aonar deile. An bhfuil sé an átábháilte é chuna bheith a dúdach ní ha. An áit is dain séirí chuna bheith a dúdach a láthna hir ná stát Israel. Bhfuil sé de ceartach Israel a bheith ann? Sin ceist an dechar agus ní féidir ará go bhfuil an éiritin Ní féidir ará stabarnam Leonard? Well, just no, is féidir an ceist in a chur cinnte ach is dócha caithfar ahand freisin gohfuil daoine tris boga ann ina blianta hen tá neart glún tá siad chutha fuatha in Israel freisin so ní ceart ará gur caiigh siad imimecht ach ag an chéine caithfar ahand gohfuil na settlements nua seo ag crothú faibanna. Se ach lacad leis gohfuil sé de cheartach Israel a bheith ann leis titá teornacha idirnáisiúnta. Cinnte ach níl sé feimú mar be ceart gomach sé feimú. Okay. So cé go bhfuil si dam, cé go bhfuil an dá stát, well, Okay. the stát a bháin, níl sé feimú mar be ceart gomach. Mohím le gachiile ábhar cainteaneo agus is córtha é seo go bhfuil Painéal an bhaging go bhéitimís é leanúnta raig a bhád eile leis na scéalte ach berging bag a raig ach gur míle maithag léir tá sibh duine lé an bh ar an glárneo fin scéalte agsúla. Tá fochaiste rialtas le moltúltaí chun takeíochtaí de heifig an Ucrain a leidú a phlé. Bhainthug na charíthatá bhula le Ucrainnig a bheocha take an tír amachchan seo agus níló siúdatá seo hena féin. Tictar nach gur fhí loistín ar fáil dóibh ach ar fan nóca lá tréis dóibh tacht. Leidófaí ícichtaí leasa thuisíla go €250 go dtí 38 so ó €250 sa tachtain go dtí €38. Sin an méid céine íoctar sa chóras sa láthair díreach. Katrina, an 18 tú leis na multaí seo? Ní 18. No. Sílam féin go Spáin sé Tá Spáin sé ché chodonna is atá an chóras sa láthair díreach cinnte. Sin an céadrod. Is gear allmhór é seo. Sílam féin go bhfuil agus chuirma Milán ar an eta yes is tócha tá si de tréis beidir distortion a chur ar an tais ancient atá ar an góras nó chunas martá cuasaí maidir le inimircha lá na thóra in éireann. Ach chunará nach bhfuil go leor achfaní nó nach bhfuil go leor spáise gan na láthair na thóra le haig an inimircha just níl sé fíor mar tá neart achfaní agan, tá neart agad agan chun planáil agus
na seirbhísí a chur fáil a gachtainna is til feibli ar til fáile túúil nachhfuil a gaine láthir na hura. Tá neart mar hapla. Tá neart tithe táis a gon ghfuilhid goil géirhéim tuíochta in éan na láthir na hura ach tá neart tithe fáilbh sa tír. Sílim gur 25 tach fáilh le haig gach duine gan díad in na láthir na hura. So sin just statistic a bháin. So caith mé rá níl mé a bhábhar an cinine seo an néair. Tony Fahey cé do thuirm faoin na multi seo? Well, rud simul dumsa nachhfuil bhí ceisna faoin éta dhéiseachtá éta clés a dáil níl siad san na teachtamach go láidir sin tá sin féin rá well níl míad chínta na feicimíad agus brennamíad agus an sin beidir mé rud éigen le rá ach níl siad san rá ghfuil siad ina gcuine na gara sír a dhéanamh. Mar ní gara sír tá sé tábhata go rá níl siad a caiithfí gara sír de dhéoine tá seo hena féin is na daoine nua tá is a ggéir cótha chuir amach nach go bhfuil you know agus tá mohinn siad ghfuil daoine bhí imethe go tíre eile sin an fáid mohinn siad gur daoine bhí tá go dtíre eile ag boga ó tíre eile go dtíon tír seo. Sin an fáib go bhfuil daoine atá i tír heile san étas orpach ag teacht go héann de bhar go bhfuil lasas thóisiúla cóthir sin in an airing agus tá sé sin nabh in bhónathe agus sin an fá bhfuil an athhrú seo teachteisteach. Ídal ce ceapan tusa? Well, sean ghfuil daoine tíochtain seo freisin mar ghfuil chláán seo agus ghfuil daoine gur bheile chéile mar feictar nachhfuil éidir tíocht lei seo agus go mé pí fada eile go mé daoine go bháile. Sílam go léironn se chodonna is atá choras sulthir díireach ní dóilm gohfuil sílam gohfuil se cineach ar bhealach go bhfuil rá rud éagsúil an go daoine hagan as átuchaí éagsúile agus sílam gur gáing breanúir seo agus na choras a bhééis agan na bogad chun tosaí mar idir áú éráide na cogaí atá titim amach ní bháin in átuchaí cos le an mean airthir ba tá freisin caint tíortha san Afric. Sílam go mé níos mú agus níos mú daoine ag éalú ón méid atá titim amach ach go háirithe ó thaobh áú éráide agus go mé siad ag tíocht ar an taobh seo an dam agus go mé ar an choras féilte a bhaim agan atá an ná déile daoine bhééis a tíochtain seo. Nuair bhreanín tú ar na statisticí an líon tefig on Ucrán per capita tá bhain is mún ar na ein tír eile i na Eorpa, so tá ní smú 70 in ag 2,000 éire an Gearmán 2 an Ulster 1 an Dhéanlann 10 an Bhreatain tá si coil an Bhreatain cumidal si 3.5. So nach bhfuil argóint ag an rialtas go bhfuil mid tréis ar gionn a dhéanamhí del agus gúil sé amrá okay tá beidir go mit trééis ar gionna dhéanamh agus cordíomh smína bhar tíre an eile níor na Eorpa inis. Ach ní dólam ní hé gur gágur commartas atá an idir cé a thógan an méid a smúnú an méid a slútaine. Agus sinna tá marrá sílam go gáing a bheith breanú chun tosaí ar a ggóras mar ní dólam ghfuil an choras féilte go mocht daoine as an Ucrán ag fáil an neidir sin níos smú ná daoine atá ag éalú ó rudaí atá chodonna chéanna in átucha eile ar dain ach go gáing breanú ar an ggóras in omlanne agus breanú ar cecha féilte nó méaraltas tá sé be ceir gomach daoine an marachdal nuair a bhagann siad go tír eile agus go mach an deis acu sílaí an na Rópéin. Gur far ein srían ar daoine teachtaisteach. Well, ní mar nach moch ein srían atá sríanta an agus a rá nach bhfuil ein srían an. Ní dúir mé nach ein srían acu, so níl tú a bhábhar scaoileal daoine isteach an srían. Well, sílam go gaha srían, tá sríanta an ar haimar le NTC go dtí an Spáin. Like, ní hé nach bhfuil sin níl ein sríalta I doíir ar a héintú le gur siar go Spáin. Just níl in oríir níl, is féile dollar siar go in Spáin. Nó éon checks agus tá rudí sin ar fad ag tarlú agus ní mar rá nácear gomach éon cinál trían in éonchar ar a tíochtisteach. Gur chuir go cén srían ar Ifracán ceiste tá go mart. Sílam go rahan sin ar cechahfuil rudí an segus ní dóilm go bhfuil an tír lán mar tá daoine rá in éonchar ach freisin feictar gom ní chógamach daoine a tíochtain seo agus gomach arthú colla ar na sráidenaí. Agus ní dóilm go bhfuil sin ceart ach an éad mar sin camad breanú chun tosaí agus céir gur féidirling dhéanana le cabhrú le daoine atá strachelt an seo agus na
agus tá se ráte fiúnig rudí cos le cap fi hocht go mé a bhád níos mú tehí ag tíocht go dtí an tíobh sin go da ag gur éú ní amháin ó cogaí ach ó áú airide agus caihamad a bheith réó sin mar catha áit éigen a bheith ag daoine le gáil. Film tactach Is féidir ar nói? Yeah, just rá ríise aon thím le de go homláin ag big, seo rád nachhfuil chun stoppa. Just freisin chun cóir leis bhí éire, ar ceantas na tíortha a thógaisteach méid an ísisiil go dtí le déanaí, so cafaréis sin ahent. Rud eile le An ísisiil, go meascail, thógaisteach le bhéil an ísisiil de hefic. A bhd níos íse ná I ddíortha eile in Eorp. So tá muid tógann isteach níos mó I láthair na huair de bhar, well, ar gcuid dúga sí. Na figurí soca just tá sé úsáideach na figurí an figurí steirní ón láir fig stadramh den blian sús go dtí mí abran fethe trí. Bhéidig an déanra nach mar 100,000 duine in san tréimhse sin. Bhí 110,000 in Imircook, bhí 110,000 in Imircook, 30,000 go siúd ba airnig a bhí fila bhaile, 26,000 tháinig si bhéh tíortha eile in Aontas Eorpach, so tar an ghlacadh ó siúd, bhí beidir 5,000 ón Mratan, an 8,000 eile, nó hartar 8,000 eile ó las mud in Aontas Eorpach, hartar letha in Ucrain, hartar le ó hiortha eile, ach dimig 64,000 duine ón Stát a rihan tréimhse céine. Dúirt just gomach siúsáide gomach na figurí crunne ag daoine agus tháinig méadú nádúrtha 5,000 ar an déanra sa tréimhse sin freisin se sin ará níos mú daoine a beirú ná mar for a bás. Cumá, agus just chun cóir leis na statisticí sin, tá dlús déanaar an ísisiil go in éir na gomprád leis na tíortha eile timpplairn, so sa bhreatain tá 276 duine per kilometer cairnach. In éan tá 72 duine. So rís tá mé géirí rá gohfuil neart spáis a goin. Ach is aspa planála, is aspa tilfála tú atá sa ceiste láthar nó. Anna hapig ar fad mé gur ceiste gur fiábhar eile, ní am ging é phlé a ceist hapig mar scéalann jo nóir leirigh an riochtainti cad a rialtas na haireann a nóracha ar bhronna ar hairánnig airnach a chuigúir le tro a bliana nús agus tá si den amas cad áil de bhar an bunreacht má tá ghlacha tú a nóir ó hir eile. Ach ní éon pinóstó, ach an ceistetá go mart anna hapig ar fad. Fergus cín de mar chóras a nóracha éireann ann Éarnach ann, céimhheachart bhór de liste chun onóir a bheith brontarthú. Ceap mé gur gomixú a chur an ceist. An ghlacach tú le onóir a rí na brataine. Ní mar bhíoch me seanna thur atá sa rélig I gcorcaig ar buile. Bhí ar buile. All right, an ghlacach tú le onóir ó rí na hasna Tony. Ó in duine bheith bheith sásta onóir ortam. Agus céir bhhaile onóir éarnach a bhronna arthú. Tusa duine is táí. Mis fatna cumá agus Michael Collins. Michael Collins, idéal Michael Collins mar idéal an ghlacach tú le onóir ó rí hasna? Ní dólam go mar si de tríocht I marró ach nó. Agus céir bhhaile onóir éarnach a bhronna arthú. Lady Fergus O'Hare, do Bernadette McAlesky. Katrina Anna hapig an ghlacach tú le onóir ó rí hasna? God doubt, ní ghlachaig. Agus céir bhhaile go mrun fi onóir éarnach ann domach a le héad Ó, ní leis go agus mé smuoineh an seo, mé smuoineh ar léonnta séar na nólog, so tá mé chun rá dadí na nólog. Ceir onóir ein tíim le sin. Onóir dadí na nólog ag áir san uachtáid ag fáilt onóir ó Michael Mícheál D. Higgin. Má bhégus liver fad le bheling ar athachta bheling ar an glóirneo Tony Fahey Fergus Keane Delny Chorín agus Katrina ní chahain má bhégus freisin le Ingus a Luchlan ag léirigh Ashling Gruffty bhing man fuime sílan bheglí bhí man rúneachta beag Antonio Conneala linga leis na scailtí sport be muidir asna b'mór leis an banil idirnáisiúnta agus scéalta eile gidí sin nádanig go darmid gur scá chéile bharnid.